Un bon tardi, un bon tardi pa un i tur tambe awe ku un bia mas ta sintonisá Ainda Tin Speransa TV den bo programa Bista Profétiko. Un bia mas awe nos ta bai kontestando preguntanan ku nos a keda pending kuné debí ku kada un pregunta tin bia ta tuma tempu pa bo por analisá, pa bo por bai den dje, pa bo por splika. Nos ta tin tambe siman pasá tambe un tremendo tema tambe huntu ku nos ruman Chesson tambe ku a presentá e parti di e video tambe di Tell It To The World. Tambe promé ku esei el a papia tambe di e spirit di profesia tambe segun Revelashon 19:10 kiko ta spirit di profesia. Ku tur eseinan ke men ta temanan sumamente interesante. Promé ku nos hasi un rekapitulashon, ta bon pa nos bai den un palabra di orashon. Despues nos ta introdusí tambe awe esnan ku ta huntu ku nos i despues den resumen, despues nos ta drenta mesora tambe, manera bo por mir'é tambe riba bo pantaya, remedinan sintétiko versus esnan natural for di un punto di bista bíbliko, anto e spiritu di profesia ta lokual ku nos ta bai Papia awe. Prome ku nos sigui la su palabra di orashon, Tata di amor, nos ta pidi bo pa bo por guia nos tambe awe mientras ku nos ta habri bo palabra. Nos ta bai huntu, Señor, den e tema kinan, ami ku Kent, ami Jason. Asina, Señor, ku nos por wòrdu guiá pa medio di bo Spiritu Santu pa por presentá, Señor, e bèrdatnan aki di un forma komprendibel dilanti Asina tur ku skucha por wòrdu benefisiá i nan por krese spiritualmente. P'esei nos pidi bo djawor den dilanti tuma over tambe, Señor, nos ta pidi den nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Ok, nos a papia bia pasá tambe di, por ehèmpel, spiritu di profesia. Nos ruman Chesom tambe a splik'é ampliamente. Si bo no a wak ainda, mi ta kere ta bon pa bo por wak riba nos YouTube page tambe, Ainda Tin Speransa. Bo search bo ta ñele, anto bo ta wak e tema tambe ku a wòrdu tresé. I asina ei finalmente bo por komprondé mas tokante di esei. Awe nos ta bai kombiná tambe e Beibel i tambe e eskritonan tambe di Hermana White. Asina nos por wak manera Chesom da mi splik'ele, Hermana White nunka, òf e bukinan di Spiritu di Profesia nunka, ku nos ta bai usa awoki, nunka a remplasá Beibel, nunka a tuma e lugá di Beibel, pero sí e tabata sirbi manera komo un vergrootglas, eigenlijk, di loke ya tin skibí kaba. Pues, k'esei den mente awe, nos ta bai ora ei den e tema ku nos ruman Ken, pero promé k'esei mi ta laga nan introdusí nan mes, anto e ora nos por kuminsá. Nos ruman Ken, bo t'ei i tambe Jason? Sí, saludos un i tur, nos tur esunnan ku ta sintonisá nos. Bon bini tambe na e e tema, kaminda nos lo trata en bèrdat e remedio sintétiko versus natural. Anto mi ta spera ku informashonnan ku lo haña awe lo ta di bendishon pa un i tur. Sí, danki Steven. Tambe na Ken, nos ta yama bon bini tambe na nos videovidentenan awe, un bia mas ku ta bista wak nos via di Ainda Tin Speransa TV, tambe via di Radio Ainda Tin Speransa. Nos ta kontentu ku un bia mas nos por tende, nos ta spera ku awe Tur lokual ku nos ta bai ta, laga nos bisa analisá konto ku bo, tur lokual nos ta bai kompartiendo ku abo, spesialmente videovidente i tambe nos kerido oyente, ku esakinan tur por ta di gran benefisio pa bo. Kòrda semper nos lema ta analisá pa bo mes, no tuma lokual nos ta bisa komo e bèrdat, pone un punt, no, bai wak e pa bo mes. Wak si bèrdat tur lokual ku a wòrdu menshoná, tur lokual ku a wòrdu papiá, ta konforme palabra di Dios. Trobesita di karakter tambe nos wak bek den Beibel, den Echonan 17 por ehèmpel, e bereanonan, esi ta e karakter. Ken Pablo tabata papia, pero nan tabata bai wak bek, maske ku ta Pablo, un apòstel, ora bon, el a wòrdu divinamente yamá ku un propósito. Apesar di esaki, nan tabata mustra kon bálido e Palabra di Dios ta ku un hende por bisa kiko kiko ke ke, por bisa ku e ta profeta, por bisa whatever ke ke, Pero nan mira ku e palabra di Dios no ta kambia. No ta p'esei mesun kos, nos tambe ke invitá bo pa abo tambe bai bek n'e Palabra, wak si tur lokual ku ta wòrdu presentá ta kuadra, i si e ta kuadra, bras'é, stim'é i pidi Dios yuda bo pa bo por bib'el den bo bida práktiko. Tremendo tambe Cheson. Awor aki nos ta pasa directamente pa nos ruman Ken tambe cu ta bay mesora riba nos di e tema y logicamente nos tambe t'ey, ami cu Cheson t'ey pa asina tambe nos dialoga riba e tema aki. Nos ruman Ken bo t'ey? Sí Steven, mi t'ey. Ok. Sí, awor kiko nos ta bai kuminsá mesora den den e tema, pasobra nos tin basta un pida di material pa kubri. Steven, mi no sa ku bo ta bisa share e screen. Ok. Manera tur esunnan ku ta sintonisá nos, nos sa ku nos ta bezig ku diferente grabashon, tresiendo tambe parti tambe di remedinan natural i sintétiko i foral over di vakuna. Esaki e un pida lo mi rekapitulá for di e grabashonnan anterior, foral esun parti uno di Imunidat, salú i su prinsipionan. Mi ta pidi tur esnan ku no a wak ainda tambe por wak pa pa wak mas en detaye, pero lo mi rekapitulá algun di e slides pa asina ku nos por kana drenta den e parti di lokual e Spiritu Profesia ta bisa sobre e remedi sintétiko versus natural i e vakuna. Mi ta kuminsá na ke versíkulo aki di Galatios 5, 19 te ku 21. Kaminda ta bisa, ta papia over di e obranan di e karni, ku ta awor e obranan di e karni ta evidente, kual nan ta inmoralidat, impuresa, sensualidat, idolatria, bruheria, hostilidat, bringamentu, yalursheid, rabiamentu, pleitamentu, desakuerdo, doktrina falsu, envidia, buracheria, parandamiento i kosnan asina ki, di kual mi ta spierta boso di antemano, meskos ku mi a spierta boso kaba di antemano, ku esnan ku ta praktiká sorto di kosnan asina ki lo no hereda e Reino di Dios. Dus nos mira kon souiso e frutonan karnal, ku esunnan ku ta praktiká nan lo no hereda e Reino di Dios, pasobra nan ta bai kontra e boluntat di Dios. Anto lokual mi kier para ketu na e parti di bruheria, E parti palabra spesifiko di bruheria. Ke esei ta enserá? Nos ta bai pasa riba dje un beki. Den Revelashon 18, 23 tambe nos ta mira e kaida di Babilonia. Kaminda ta papia over di i e lus di lampi lo no iluminá mas den bo. Anto nos sa e lampi ta e palabra i e lus ta e bon obra. Ora nos analisá esaki for di Bijbel, dus eigenlijk e bon obra um, um, di e luz lampi i lo no lumina mas den bo i e bos di bruidgom i di bruid lo no wòrdu tendé mas den bo. Pasobra bo komersiantenan tabata e hòmbernan grandi di tera, pasobra tur e nashonnan a wòrdu gañá dor di bo bruheria. Muy partikularmente nan ta papiando over di tur nashon ta wòrdu engañá dor di bo bruheria. Anto kiko ta e bruheria? Anto kiko ta bisando nos ku pasobra bo komersiantenan tabata e hòmbernan grandi? Kua ta e hòmbernan grandi eigentlik? Ora nos mira e palabra bruheria menshoná den Beibel, Esaki ta wòrdu menshoná tambe den Isaías 47 versíkulo 9, Revelashon 9 ku 2, e 18 23 ta lokual ku nos a kaba di lesa woi, anto e Galatio 5 versíkulo 20 tambe. Den ingles e palabra aki ta sorceries, witchcraft. Awor nos sa ku Beibel a wòrdu tradusí for di diferente lenga, aramees, griego, Esakinan, anto atrabes di e buki, manera un sorto di woordenboek ku yama concordans, den e kaso aki Strong Concordance, nos ta mira ku si nos buska precies e palabra witchcraft, nos ta haña den e dikshonario griego Esei ta nifiká farmakia. Anto nos por buska esaki tambe den Strong Concordance, nos ta usa uso di New King James. Strong Concordance, Exhaustive Concordance, e number ta 5331, kaminda nos haña e palabra farmakia. Farmakia ta nifiká e uso di medisina, droga o spells den e kuadro aki ta bo bisa hipnosis, eh, hipnotisá keseinan, ke men hecheria. Anto ora nos mira e definishon kaminda nos mira den Korá, e ta bisa e uso di medisina, droga o hecheria. Anto tambe tin skibí den e e Thayer Greek Lexicon ei ku tambe e ta un sinónimo tambe ta veneno, poisoning. Anto nos ta mira tambe ta wòrdu usá den kosnan mágiko, enchantment, sorcery, ku ta ne konan ku tin ke ber ku spiritualismo, ku tur eseinan. Anto e parti di spells nos por pensa tambe riba kosnan ku ta kaptivá nos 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 mente manera hipnosis, por ehèmpel. Anto si nos pensa mas den nos tempu djawoki nos ta haña tambe e medianan, medianan, muzik, video games, sierto sierto muzik ku ta ku ta sierto kosnan ku ta enserá tambe ban bisa yoga, tur eseinan ku ta manera ta ta hasi bo mente doof anto laga un otro parti di bo mente bin ariba. Dus nos ta mira ku tur e konan aki e ta enfoká enkele riba e mente. Kon nan ke manera purba kontrolá e mente atraves di por ta droga, medisina i tambe sierto tèkniknan ku ta wòrdu usa den media, den muzik, den den audio, visual, teater, tur eseinan pa koutivá e e e boluntat eigenlijk di e mente. Anto tur esaki bo ta mira ku handweg nos ta mira ku tur esaki ta mustra un kòntròl eigenlijk riba e persona i di e mente ku ke wòrdu realisá. Si nos mira tambe den e e Thayer Greek Lexicon aki, e nifikashon di farmakia, nos ta mira e uso o e atministramentu di droga. Nos nos por pensa riba instansianan farmaseutikonan eigenlijk ku ta en bèrdat ta enkargá di atministrá e droganan na sierto botika, sierto lugánan den esei. E otro nifikashon, poisoning, veneno, sorcery, kos ta mágiko, arte mágiko ku ta wòrdu haña den konekshon ku idolatria. Tur esaki e nifikashonnan ta bisa nos por buska tambe pa nos mes riba bai riba Bible Hub anto nos ta haña e sierto nifikashonnan ei. Anto, un otro parti ku mi kier a lesa tambe ta e parti aki kaminda e bisa e farmasia ta manera un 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 mixto di kimi tóksiko, kimikalnan, metalnan o kosnan, elementonan sintétiko ku ta produsí e ku ta produsí algu ku ta pa diseñá pa manipulá e funshonnan biokímiko i metabolismo di e kurpa pa asina pa purba di haña e efekto deseá enkuanto di tratamentu di malesanan. Anto si mi mira despues e ta bisa tambe ku den otro palabra farmasia e ta e ta brua diferente tipo di veneno paketá nan, patentá nan tambe i tambe claim ku e tratamentu aki ta pa sierto malesa. Ta kosnan ku ta kom overeen ku kosnan sintétiko, remedinan sintétiko, farmaséutiko. Bon, laga nos sigui mira kiko akinan tambe ta bisa. E problema mas grandi ta ku e sistema aki ta veneno. Anto veneno ta veneno. Nos ta mira e farmaséutiko, e droga farmaséutiko ta kosnan venenoso. Ora veneno wòrdu butá den nos kurpa, e ta e tin un efekto negativo den henter e kurpa, for di kabes te na tenchi. These are not just and esakinan no ta efektonan sekundario so òf kualke malesnan ku a bini, pero e persona ta sufri dor di e resultado di e uso di e droga. Tur esakinan ta efektonan direkto pasobra en realidat e droga tin un efekto direkto riba henter e kurpa, henter e sistema, inkluyendo e mente, e selebro. Ke men, nos ta mira kon ku e resultado di e kosnan venenoso den e sistema outomátika ta hiba den afektando e kurpa, pero no e kurpa so, pero e mente. Hopi di e droganan aki usa den variedat di rasonnan ta konosí ku e kousa di hopi di e problema ta ku e memoria mood, mood ta beis i tambe ta kontribuí tambe na kambionan personal negativonan. Esaki ta djis ta duna bo un indikashon eindelijk e e farmasia i farmaseutiko e kosnan remedinan natural kiko nan por kousa den e kurpa. Awor si nos bai riba den Beibel nos ta papiando over di e numbernan 21 di kuater te ku nuebe esaki ta un verhal ku temporada ku Israelnan a sali for di Egipto biahando bai tera di Kanaan anto ta tin un den un di e temporada nan tabata murmurando, kehando anto kontra di di Moses, tambe kontra di di Dios. Anto nan tabata keha kosnan duru ku nan ta pasando den, ku ku nan tin sed, ku hamber, ku Anto lokual ku a sosodé ku Dios a kita e man restriktivonan ku ta protehá nan for di nan, anto asina bo ta haña ku den e desierto tur kolebra ku ta venenoso tabata bin piki pika nan eindelijk pasobra nan tabata ban bisa malkontentu, nan tabata manifestando e spiritu di malkontentu tambe. Anto ora ei al final di mes nan a bin pidi Moses pa tin piedat ku nan, anto pa pa Moses por hasi orashon na Dios pa nan por kita e e e maldishon enkele for di nan. Anto souiso Moses bai hasi esei, el a traha manera un kolebra di brons, kolok'é riba palu, anto e bisa tur esunnan ku a wòrdu piká, enkele nan tin ku bai na e e kolebra di brons aki ku ta kolgá riba e palu, wak-e, anto nan lo wòrdu salbá. Nan lo wòrdu salbá, nan ku nan yunan, kesenan, tur esunnan ku tabata keha, enkele un mirada n'e e kolebra di brons ei, nan lo wòrdu salbá. Awe nos sa, atraves di Beibel, ku esaki ta nifiká E ta un símbolo di di Hesus, ku ta Hesus ta nos Salbador, anto El a muri pa nos pikánan riba e krus. Anto djis pa kontemplá, fiha nos bista riba Hesus pa medio di fe, nos lo wòrdu tambe salba. Esaki ta e símbolo, esaki ta e eindelijk e e nifikashon ku un di e nifikashonnan ku nos por saka for di for di esei. E símbolo ei mester representá pa wak fe den Hesus pasobra te ta nos Salbador. Pero lokual ku nos sa ku enemigu semper ta kue tur kos bon eigenlik di di Dios anto falsifiká nan. Ke men nos papiando di counterfeit. Tur kos e ta e tin su falsifikashon. Anto nos ta mira tambe den e parti di akinan nos mira e bowl di hia ku ta un manera un sorte manera kopa, un kelki ku un slang kolgá rònt di dje. Anto si nos mira esaki ta bini for di e mitologia griego, anto nos sa ku mitologia ta nifiká e e e estudio di mito ku ta enkele mentiranan i tambe over di pagano, dios falsonan kesenan. Anto Higia ta eindelijk e un dios, un goddess, di salú i higiena. Anto e manera nos mira e estatua aki di Higia. E e femenino aki eigenlijk e ta wòrdu mirá tambe komo e yu di Eucalyptus. Eucalyptus nan ta bisa den e den e verhaalnan di griego ku ta e ta e dios di medisina, di sanamentu i di dòkternan. Anto nos por lesa esaki una bes nos haña chèns enkele ku esaki ta tipikamente e símbolonan ku ta bini ku nos ta mira tambe símbolonan tambe den farmaséutiko, botika, den kosnan ku tin ke ber ku remedi sintétiko keseinan. Nos ta mira e símbolonan aki ta bini. Ora nos bai bek ni otro, no bai bek pero bai ni otro slide aki nos ta mira tambe e palu kaminda e kolebra ta lorá rònt di dje. Nos ta kòrda tòg na Beibel tambe Moses a a a buta un kolebra di brons riba e palu anto ku ta bisa nan wak na e e e e kolebra riba e palu anto nan lo biba. Den e kuadro aki nos papiando tambe di e rod of eucalyptus, anto ku ta e staf ku e mesun e mesun metodo aki nos mira kon Satanas tambe ta purba di falsifiká eigenlijk e nifikashon pa korumpí nifikashon eigenlijk den Beibel dor di hasi esaki. Anto nos mira tambe ku Akinanan e estatua den banda nos mira e estatua di Eucalyptus, esaki ta e dios di medisina, sanidat ku ku tambe tur e dòkternan. Anto hopi di e kristiannan ta kere ku e símbolo aki riba e palu aki esei ta representá juist e esun di Moses, pero esaki no ta bèrdat. Esaki ta un falsifikashon di e Satan. Anto nos ta mira ku nos mira ku eindelijk e bedoeling ta kitando e bista eindelijk for di Hesus, pero botando e bista juist riba e slang ku nos ku nan ta wòrdu mira komo e slang di sabiduria. Anto ku ta e slang di sabiduria, anto ku e eukaliptus, e estatua aki di eukaliptus, t'esun, t'esun ku ta manera ta ta kura, pasobra esei ta un dios falsu di kura, di sanashon, di tur e dòkternan. Anto si nos mira tambe mas abou nos mira e e sistema di médikonan moderno, profeshonnan médiko moderno, nan ta usa e símbolo aki eigenlijk di e kolebra riba e palu. Nos por mira asta na Merka, e American Medical Association tin esaki standaard eigenlijk komo un símbolo di Amerika. Nos ta mira esaki tambe ta wòrdu hañá den World Health Organization. Si nos tur sa eigenlijk ku ta Nan ta esun ku ta rigi den tur e área ku tin ke ber ku salubridat. Dus nos mira presis kiko eindelijk ta patras tambe, e spiritu patras di esaki. Ora nos bai na e otro palu ku yama Caduceus, nos ta mira ku e símbolo aki e ta enserá tur lokual ta patras di e venenamentu òf e drogamentu ègt di e sistema Babilonia. Anto, ya, nos a mira akinan Babilonia, pero nos sa ku awendia tambe e Babilonia ta referí e Babilonia di ántes, pero awendia tambe tin Babilonia spiritual. Ke men ku den e tempunan aki, ke men lokual ku ta pasando den e tempu aki, nos ta mira presisamente tambe ta e kaso den e tempunan awor aki. I e ta bisando nos ku un símbolo ku ta wòrdu rekonosí den e e diferente terenonan di medisinal ta wòrdu konosí komo caduceus. Caduceus tin dos serpiente ta lora rond di un palu. Anto te ariba nos ta mira dos hala. Anto e ta bisando aki tambe, bezig ta traducié na papiamentu, e caduceus ta wòrdu mirá tambe komo, ta konosí tambe komo un toverstokje ku ta pertenesé na e dios griego Hermes i tambe e dios romano Mercurio. Anto nan ta supos di ta mensaheronan di e diosnan ku ta inventá mágiko, ku ta komuniká tambe ku morto i tambe ku ta protehá negoshinan i ladronnan. Dus hopi di e bruheria aki ta wòrdu usá ku e palu, e artefakto aki pa tambe pa cast spell, eigenlijk pa pa den kuadra aki bo bisa pa hipnotisá, pa trese hende boi di un un spell. Anto e caduceus Also, the caduceus in sorcery is known to restrain and control its victim. Ke men, wòrdu konosí tambe ku e tin su víktimanan, e ta tene su víktimanan tambe bou di kontrol. Anto e e mitologia griego i tambe e mundu okulto Den esaki, e e artefakto aki Caduceus no tin nada ke ber ku kosnan medisina i kosnan ku ta sana, pero tòg nos ta haña den e e mundu moderno aki di medisina nan a adoptá e artefakto aki ku ta Caduceus komo un símbolo pa nan medisina. Anto si nos tambe, aki nan tin skibí, si nos tambe komprendé e funshon i e nifikashon di Kadesius, ta ku ta e diosnan di Merkurio ku ta tenele, anto ku ta claim ku esaki ta atraves di e artefakto aki nan ta kondusí kosnan ke men den, nan ta bai den área di mágiko, spiritualismo, nan ta un konduktor di morto, ke men Nan ta komuniká via di morto, anto tambe nan ta protehá tambe e komersiantenan i e ladronnan i tambe tene nan boi di kontrol. Nan ta tene nan víktimanan boi kontrol. Dus esaki tur esaki nos por lesa. Dus tur e símbolo aki eindelijk ta mira ku nan ta protehá, símbolo aki ta protehá e komersiantenan riba tera. Anto asina trahando miyones di dòler venenando hende ku ta protehá ku ku ta protehá e corporatenan ladron anto asina por kontrolá e masa di hende. Nos mira e asta e símbolo aki a wòrdu tambe adaptá dor di US US Army Medical Corps den diesnuebe sero dos anto Fo'i di e temporada ei hopi profeshon di médikonan tambe a kuminsá adoptá e símbolo aki bou di e dòkternan. Ora nos mira e segundo plachi nos mira e mesun artefakto di e caduceus aki, anto unda nos ta mir'é? Nos ta mir'é net den e skochi di e statua di Baphomet. Nos sa e statua di Baphomet si ta representá Satan, Satanas, anto nos ta mira ku anke bo ta mira e palu ku e slang lorá den su skochi, anto e dos halnan, Satanas ta e dos halanan aki. Ke men nos ta mira gewoon ku e ta e representante di e símbolo aki, anto dus E protekshon ta bini en kuanto di e spiritu. Si nos por mira ken ta tras e spiritu, ku ki meta pa pa e kosnan tóksiko tambe por venená e kurpa i tambe e mente i tambe nos mira tambe no aparte di kosnan tóksiko so pero den e parti di spèl e hecheria keseinan De nos ta haña nan tambe den media, den audiovisual, den muziek, tur eseinan tambe ku tin influensia tambe riba nos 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 mente, nos lóbulo frontal, pasobra esaki ta afektá e e e nos ta yama e brain wave eigenlijk pa pa asina por hasi un desishon inkorekto. Pero esei nos lo bai mas den otro serie en cuanto e efecto di e muziek ku media riba riba e mente. Dus asina nos mira kon e spiritu ku ta patras di henter esaki. Awor si nos bai riba e pregunta, e remedi sintétiko realmente ta kura? Nos por bai wak kiko e spiritu profesia ta bisa enkuanto di esei. Manera nos a mira anteriormente, e grabashon anteriormente, kaminda tambe Chofi a a trese dilanti e importansia eigenlijk di e spiritu profesia ku ta e lus di Beibel ku ta eigenlijk bo por mira tambe komo e testimonio di Hesus ku ta bai mas tambe den e detaye. Nos ta bai um, kue esaki den su den su totalidat, anto nos wak kiko nos ta lesa for di e fuente di inspirashon sobre remedi sintétiko si nan ta realmente ta kura. Awor mi ta kere, Steven, bo ta bo ta pasa esun na ingles pa nos por wak tambe e fuente ku ta bini for di dje? Sí, mi a pone na ingles tambe. Ok. Sí. Bon. Um, nos tin esun parti na ingles, enton nos uh, uh, a vertale pa pa hasi mas komodibel pa esunnan ku um, ta preferá e lenga papiamentu. Asina nos por tambe buta e fuentenan ku nos por, ku tur hende por tambe lesa pa nan mes anto buska esei pa nos mes. Nos ke pa nos ke pa nos esunnan ku sintona sintonisá nos pa nan por analisá tambe i averiguá pa nan mes kiko Spiritu Profesia ta bisa. I p'esei nos ta buta tur e kosnan manera nan ta. Um, den e parti di um, ku ta bisa manera nos por mira parti di ingles, mi ta kere Steven ta um, pasa su na, na papiamentu. Um, droga no ta kura malesa. Anto esaki ta saká for di e buki Council of Health, página 89, paragraf 2 i 3. Sowieso sierto sitanan aki nos por haña nan hopi otro kaminda mas tambe den e bukinan di inspirá di Ellen White. Eseinan nos por buska pa nos mes eigenlijk kon nos ta haña nan. E ta bisa droga no ta kura malesa. Hende mester wòrdu eduká ku droga no ta kura. Hende mester wòrdu eduká ku droga no ta kura. E men esei ta djis pa bisa eindelijk algu over di e droga. Ta bèrdat ku tin biaha e ta ofresé algun alivio, anto ku pashènt ta mustra ku nan ta rekuperá dor di nan uso, pero esaki ta juist dor di dor ku e naturalesa tin sufisiente forsa vital pa deshasí di e veneno anto koregí e kondishonnan ku a kousa e malesa. Salú ta wòrdu rekobrá apesar di e droga. Anto en droga nos ta meen e remedi sintétiko, e remedi farmaséutiko sintétiko. Pero den mayoria kasonan e droga ta kambia solamente e forma i e lokalidat di e malesa. Tin bia e efekto di e veneno ta mustra di ta vensí, pero e resultado ta keda den e sistema, anto asina obra gran daño algun tempu despues. Mesei tambe nos ta mira ku tin bia ora nos usa sierto remedi, a misa hende tin keintura, dal paracetamol, pero e motibu di keintura no ta nifiká pasobra tin keintura esei ta e kousa di e malesa. E por ta gewoon un otro kaminda, pero lokual e remedi sintétiko farmaséutiko nan ta hasi, nan ta tratando síntoma sin wak e kousa. Anto lokual ta hasiendo tambe eigenlijk bo ta bezig ta kambiando e forma i lokalidat di e malesa, pasobra una bes bo ta bisa ok bon bo tin keintura bo ta dal paracetamol esei ta parse ku ta trese alivio pero por ta bo kurpa ta dunando un duna bo un señal di keintura pasobra tin algu robes por ta bo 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 appendix ta inflamá òf algu den bo kurpa ta inflamá òf tin otro kos ku ku ta pasando den bo kurpa ku bo no sa. Anto si nos silensiá e alarm klòk ei ku ta bisa nos, avisá nos ku nos kurpa tin algu ta sosediendo dje, tuma medida, tuma akshon. Si nos silensiá e boka ei ku ta atvertí nos, ora ei no tin nada mas ku por bisa nos ki ta pasando. Anto. Tur eseinan ta sigui kana, kana, kana te op gegeven moment nos ta manifestá un malesa muchu mas serio ku e simplemente keintura ku nos ta tin. Dus esaki nos ta haña den paragraf dos di Council of Health, página 89. I si nos sigui, nos ta mira dor di e uso di remedi venenoso, hopi ta trese riba nan mes malesanan pa bida largu. Anto hopi bida ta bai pèrdí ku lo por a wòrdu salbá dor di e uso di e método naturalnan i sanashon. E venenonan ku ta bin hopi den e lokual nan ta yama remedinan ta krea hábitonan i apetitonan ku ta kousa ruina tantu pa e alma komo e kurpa. Nos por mira tambe pasobra un rende bira malu, nan ta haña un remedi, nan ta kuminsá ku un, nan ta terminá ku mas dies, binti, no nan ta mi eksagerá, mas sinku, dies remedi èkstra. Dikon? Pasobra un remedi ta kousa sierto efekto sekundario, bo ta haña un otro remedi pa kontra-ataká e efekto sekundario ei, antes un otro ku ta kousa esun ei tambe ta bo ta haña otro, dus asina bo ta terminá ku, bo ta kuminsá ku un, bo ta terminá ku hopi, anto e bedoeling ta no pa nos ta esklavisá dor di e remedi sintétiko, pero eindelijk pa nos por wòrdu librá for di esei. Si mi sigui lesa, e hopi di e nostrunan ku ta wòrdu yamá remedinan patentá, anto asta algun di e droganan ku ta wòrdu duná dor di e dòkternan ta kontribuyendo ku e fundeshi pa un hábito di likor, hábito di opio, hábito di morfina, ku ta un maldishon asina teribel pa sosiedat. Sí, tambe ta e kaso ku tin bia hende ku ta riba tal remedi, op gegeven moment ta konsí ku nan ta bini bira adikto, adikto riba remedi, anto remedi legal. Ke men nan no por sin dje dor di e supstansianan ku den dje ku tin efekto riba e kurpa, anto ku asina bo ta haña ku en bèrdat Nan ta bai semper pa haña preskripshon pa nan por haña sierto remedinan pa kontra kualke di malesa ku nan tin. Anto esei tambe ta hiba enkele riba riba e ta hiba na adikshon enkele, adikshon di morfina, adikshon di likor ku esayanan. Nos a bai riba e otro un otro quote eigenlijk. Esaki ta di for di Counsels for the Church, pagina 105, paragraf 2 te ku 5. Steven tambe lo mustra den prinsipio tambe e e vershon ingles. Anto nos lo lesa e parti na papiamentu tambe despues. E ta bisa e uso di droga, remedi farmaseutiko, un práktika ku ta butando un fundeshi di un gran kantidat di malesa anto maldatnan mas seriamente ta e uso libremente di remedi sintétiko. Pasobra esakinan ta for di fuentenan di spiritu profesia. E kosnan ku nos pioneronan tambe tabata siguiendo. Ora malesa ataká hopi, no ta tuma e molèster di buska pa sa kiko e kousa di nan malesa. Nan gran ansiedat ta pa deshasí nan mes di e doló anto e inkombinensia. Mi ta kere esaki ta algu ku nos tur haña nos mes den dje. Ora males dal nos, mesora nos ta akudí na quick fix. Nos ke algu meteen, algu ku ta traha mesora pa aliviá nos for di e doló. Anto, lastimamente ku hopi di e kosnan ku nos ta mene ta mira komo quick fix, ku nos ta akudí na dje, ta kosnan eigenlijk ku ta kontra di nos naturalesa. Supstansianan ku no ta den nos sistema orgániko, nos kurpa, nos ke gara na. dje pa asina por haña alivio den esei. Pero nos a kaba mira den e quote tambe anteriormente ku esaki ta hasiendo mas daño eigenlijk ku bon, anto juist e kurpa ke forsa vitalidat ke tin, e tin ku bai bringa tantu e malesa ku e persona tin kaba i tanto bringa tambe e supstansia tóksiko di e remedi sintétiko ku wòrdu digerí òf hinká den e kurpa. Si mi sigui lesa, Dor di e uso di e remedi venenoso, hopi ta trese riba nan mes malesanan pa bida largu. Anto hopi bida ta bai pèrdí ku lo por a wòrdu salbá dor di e uso di e método naturalnan di sanashon. E parti aki mi ta kere nos a lesa anteriormente tambe. Laga nos bai na e parti di dos, oh no, esun di tres, ku ta bisa medikamentunan di droga manera e ta wòrdu praktiká ta un maldishon. Ke ta bisa medikamentunan di droga manera ta wòrdu praktiká ta un maldishon. Esaki nos mester tene hopi na kuenta. Esakinan ta kosnan seriamente eigenlijk ku nos ta hañando for di inspirashon, for di testimonio di Hesus, for di e bukinan skibí dor di Elena White. E ta bisa medikamentunan di droga manera ta wòrdu praktiká ta un maldishon. Awor nos ta mira tambe ku lokual ku e Spiritu Santu ta bisa ta semper den harmonia ku e Beibel. Nos mira tambe e parti kaminda nos a a bai aden awor, e punto bista tambe bíbliko ku nos ta mira kon e Spiritu Profesia e ta amplia mas riba dje. Nos ta mira un tiki mas detaye eigenlijk. Ok. Si mi sigui lesa, eduká pa por kita for di e droga. I nan nan nos mester yega. Nos tin ku eduká nos mes pa nos por kita for di e droga. Remedinan sintétiko farmaséutiko. Usa nan mas ménos ku ta posibel, ando dependé mas riba e agensia higiéniko. Despues naturalesa lo respondé na Dios su dòkternan. Anto kita Dios su dòkternan? Nos ta nos por tambe wak ampliamente riba e grabashon anteriormente ku ta e Inmunidat Salú i su Prinsipionan parte dos ku tres mi si mi no ta era. Ami ta kere por Steven tambe buta un link for di e e esaki ku nos por mira nan despues. E Dios su dòkternan e ta menshoná tambe airu puro, awa puro, ehersisio apropiá, un konsenshi klaro. Ke men tur esakinan nos ta haña. Anto tin mas, pero esakinan kosnan ku nos ta mira ku esakinan ta Dios su dòkternan, esakinan lokual eindelijk ta traha mas mihó p'e kurpa ku wòrdu tremendamente maraviosomente traha dor di nos Kreador. Ya, anto nos ta lesa, nos por lesa esakinan den e buki Counsel for the Churches, 105, página 2, paragraf 2 te ku 5. Mi no sa kon ta yam'el na spañó, mi ta kere Consejos para las Iglesia, ante página um, sei mi ta kere debe bosnan. Si nos bai um, na e otro slide ku ta bisa um, um, intoxicando ku remedi sintétiko mester wòrdu bandoná pa semper. Mientras tantu ku e no ta kura malesa, e ta debilitá e sistema, hasiendo e mas suseptibel pa malesa. Esaki nos ta lesa for di Testimonio para las Iglesias, Testimony for the Church, um, volume 5, página 301. Anto nos haña tambe den Healthy HL, mi ta kere ta Health Living, um, mi ta kere, pero in ieder geval nos, nos haña sowieso, sí, Healthful Living, página 65, paragraf 5. Dus nos ta mira kiko di diferente parti den um, um, inspirashon, um, eskrituranan di Elena White, um, ta mustrando nos e posishon en kuanto di remedi sintétiko farmaséutiko. Awo, si nos mira. Nos a mira anteriormente kiko tur ta kai bou di remedi sintétiko farmaséutiko i tambe nos ta mira e vakuna outomátikamente tambe ta un parti di e remedi sintétiko farmaséutiko, pasobra tur ta kai bou di droga. Anto e mesun karakterístikanan ku nos a papia anteriormente nos ta mira tambe tantu den e vakuna, esun konvenshonal komo e vakuna moderno ku tin awor aki. Anto imposibel ku nos por bisa ku vakuna ta un medio di prevenshon pa nos salú, kaminda inspirashon ta papiando otro. Pero esaki ta kosnan ku nos tin ku bai averiguá pa nos mes i les pa nos mes enkuanto kiko e posishon ta eindelijk tambe komo di iglesia, kiko ta e posishon enkuanto di e droga remedi farmaséutiko natural den esaki. Ora nos bai na e slide poder kurativo di kosnan natural, Steven, bo ta tin algu di bisa enkuanto di tur lokual ku nos a Comenta te cu ainda tin algo di agrega? Si tin algo di agrega, bo ta laga sa con mesora. No direct, no direct. So di mes mi ta mi ta bezig ta scuchando. Riba e partinan eigenlijk cu bo ta treciendo ta sumamente importante pa nos mira eigenlijk y sa si cu e no ta, como se bisa cu e no ta cura eigenlijk, pero e ta doof. Manera por ehempel Remedi no sa, tin ora bo ta ña bo, nos nos a yega papia riba esei tambe, ku bo ta ña bo tin ora den situashon por ehempel di un aksidente òf algu, ya, bo a bañ'é òf di un operashon, mi ta kere niun hende no ta bai laga nan mes òf bo no ta bai operá bo mes na tinu. Komo te? Ta nan ta habri bo kurpa anto bo ta gewoon ku wowo abrí na tinu. Dus den e kuadro tin kuadronan bo ta bisa eigenlijk bo a papia tambe di prevenshon. Dus hopi bia eigenlijk te mi ta bisa te na asina leu na nos alkanse nos tin ku prevení. Bo komprende? Dus ami ta mir'é dje forma ei. Pasobra semper bai ken bo paña bo ku hende ta bisa wèl bon kon ta ku un hende ku se mi a menshoná wei ku a bira den un aksidente ke tin ku hasi ho? E tin ku keda Sí, sin anto sí. Kijk, anto kijk eidanan souiso di mes pa tres kos den balansa nos tin ku mira e diferensia un un aksidente ta otro for Ja. di un manera di prevenshon. Juist. E aksidente ta algu akut souiso nos mester Por bon, anto un beki nos lo mira tambe den otro sitanan eigenlijk ku no ta asina ku tin sierto remedinan ku no por wòrdu usa. Bijvoorbeeld den e parti di anestesi, anestesi, pa pa bo no bai den doló bo mester di esei eigenlijk. Pero nos ta papiando mas tantu over di komo usando komo algu diariamente, komo parti di nos estilo di bida, komo algu prevenshon. Esei ta algu totalmente otro. Anto, nos mira tambe souiso den parti di anestesi, ora bo bo den operashon, souiso tambe ta algu ku mester eigenlijk, pasobra si no en bèrdat ta doló bo ta bai pasa. Anto nos sa tortura no. Sigur no, sigur no. Sí, Dus, sí. pero mayoria nos papiando mas tanto riba algo den término largo. No e Sí. akut situatie ora mene kosnan grave sosodé. Sowieso Correcto. nos nan bisa mi mes, mi mes lo tal si mi hay aksidente òf dergelijk sowieso mi bisa ya dal mi kualke kos pa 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 in ieder geval pa pa doof e parti ku nan por traha riba dje. Sí, sí. Anto esei ta laga bisa, anto mi ta bisa ku no tin e variashon di natural den dje, tin si, pero por bon, no ta manera den kaso di zwart wit, Dios ke pa nos usa e lokual ku nos tin, anto teniendo fe den dje. Ya, ya. Sí, esei ta. Awendia nos tin hopi kosnan natural eigenlijk ku ta en bèrdat ta yuda, anto ku nos no tin mester esun sintétiko. Anto ta p'esei den inspirashon tin skibí eduká e pueblo pa kita for di nan. Juist, Anto juist. ora bo eduká e pueblo pa kita for di nan, eigenlijk e ta bin bira. Mas menos bo ta usando e parti sintétiko, anto mas tantu e parti natural. Korekto. Ke men di No otro, pone pa sí. Ke men di otro palabra e e dependensia riba e lokual ku ta sintétiko ta lokual ku nos ta papiando akinan. I no e manera nos a bisa awor e kosnan ku bo ta haña plotseling ei no ta esei nos ta papia di dje pero sino e kosnan kaminda Bo ta biba diario tabata tuma dos tres kiko kalpòl pa doló i kabes, kiko pa kiko, kiko, siendo ku Dios a krea eigenlijk i mesun kos eigenlijk loke a trigger henter tambe e programa aki tambe logikamente ta e pandemia di kual ku nos ta biba den dje ke tu bai ku no ke bai laga nos ku tur eseinan i tambe a wòrdu di stel voor eigenlijk e prek aki pa bisa ok e pa boost bo immune system algun ta bisa otro ta bisa no pa prepara bo por bañ'e siendo ku nos a studia tambe tur e asuntunan i ba trese ampliamente tambe ken e parti di e kon bisa e sistema inmunologiko kon e ta traha i tambe kon pa boost e ba papia di solo ba papia di aire ba papia di awa ba papia di ehersisio ba papia di kon yama e kos stone hidroterapie, dus un cantidad di cos natural cu eigenlijk cu no tin side effects, anto eigenlijk nos a mira manera bo a bisa hoy, tin bia bo ta tuma un remedi, anto finalmente ta resulta cu e remedi a multiplica pasobra baña otro sintoma, otro cosnan cu eigenlijk bo no tabata tin meta, si mi cora tambe ken cu mi ta tin. Un bia tambe tempu ku mi a operá no, a operá lomba, anto di mes maya di mes e dwarslezing den e operashon. Anto ya despues ku mi a bai kono se yama e koe atrobe revalidatie center, anto ora mi a bai ideanan di mes mi ta tin dor di drumi hopi, so mi a keda un luna i piko drumi, riba si un luna i piko. Anto ke a pasa mi a haña di mes mi a haña drukplek ok dor di drumi e kueru bo keda drumi hopi e kueru bira moli despues di bira moli e por habri no anto ke a pasa mi ta tin un na mi pali pia di mes dor di drumi riba barika e nan di men tin hopi karni en yo la habri. Ok, anto ke a pasa di mes nan a kosé, nan a buta jodium riba dje, ora nan a kosé dor ku no tin hopi karni, dor ku no tin hopi karni, di mes e kosé no ta por a bai na su lugá. Ok, e ke men nan kosé tabata sera, pega. Anto nan a buta jodium, kiko, betadina, ki ene yo yen ko, pero nada no a yuda, mi a kere ke pia asina ku e ko abrí, herida abrí. Te un dia ku mi di ku mi tata ok, ba laman. Bo mira, anto era ma bai laman den e mes un um, mes un do tres dia despues mi a kuminsá haña kaska na e pia. Anto e pia sera desi mai. Bo komprende? Entonces si nan mira atrobe e parti natural a vense e parti sintétiko. Ok, dus tur e remedinan ku nan a pone. Anto mi ta kòrda, bo a bisa weekend, Anto ora mi ta den revalidatiecentrum, di mes nan a duna mi un remedi pasobra mi rudia dor ku mi ta drumí un luna i piko, anto dor ku mi no por a move mi pia mas, mi pia ta keda stret. Anto ke pasa mi rudia a hincha, el a yena ku vògt. Anto e vògt eigenlijk, ya nan a bisa mi mester, nan mester a duna mi terapia, anto ya e den nan a faya tambe. Anto yori e mi rudia e vocht, el a hincha bira masha diki me grandi. Anto di mes, ya, ora el a hincha, te ora nan a bin duna mi terapi. Pero ke a pasa, despues el a baha un tiki bek, pero e baha kompleto bek. Pasobra e vocht a bira kalki, anto yo p'esei maya mi rudia nan a keda un tiki grandi, so e el a bira wesu. Ok, anto ke a pasa, Nan a duna mi remedi pa esei. Anto mi a yami ku e remedi di esei, despues un mas. En yo mi a yami ku mei sinku seis remedi mi dilanti. Bebe. Anto mi di ku nan, mi a puntra nan, e e ta hasi efekto malu si mi bebe diferente tipo di remedi asini? Nan di, no, no, bebe no ta hasi nada, kada un ta traha riba un ko. A puntra nan, pakiko mi mester dje remedi? Mi ta bebe remedi nei. Nor nunca. Nan di no aceite pa kiko, aceite pa kiko. Anto ya, komo ku mi no tur hende ku a kustuma bebe remedi, mi di ku nan wèl bon. Nan a bon, ora ku nan bin, e remedi ta bai men koke lo bin bèk. Ta asina nan mira ku mi no ta bebele, nan stay duna mi te awe. Ke men di mi kurpa rekuperá sin tin mester nunchi remedinan ei. Gewoon awa, solo, manera bo ta bisa, ehersisio. Anto yora mi ta tin mester nada dje koi. Mi rudia no a krese mas, e doló ku mi ta tin, un steken, tur kos a bai, naturalmente. Bo manera Sí, bo ta esei mira. mi kier a agregá. Sí, bo ta mira en berdad eigenlijk ku anto ya esakinan ta tambe ta falta di edukashon, konosementu en Ja. feite, pasobra di mes nos a wòrdu eduká, nos a wòrdu lantá na kas ku eseinan, anto ya tin kas wòrdu lantá ku tur kos ta remedi remedi, anto tin kas wòrdu lantá ku oke bon ban trata esaki ku kos natural. Sí. Anto asina bo ta mira, lokual mene bo a menshoná tambe den e kuadro di mene prek ku oke bon si tin si nos bira mal dek nos dal un prik anto ta kla laga nos sigui biba manera nos ta bibando eh kome kiko ku ta biba manera un estilo di bida kon kon fo'i sla anto si un kos mester sosode ai nos a djis dal un prik ki ehèmpel eigenlijk nos ta siñando for di esei pasobra Señor su metodo ta oke tin si nos ke salú salú ta un rekompensa di obedensia Anto si nos ta biba manera kon nos ta, anto al final pa djis dal un prik anto wak ku tur kos ta bira bon, mi mi no ta kere esei ta e boluntat, anto mi no ta kere esei ta e kaminda tampoko, pasobra esei ta un kaminda ku no ta hiba nos na un bida saludabel. Awor un Anto un juist pregunta, un pregunta Ken. Sí? Sí, e ke men skuchando e ora mi por saka afó e ora ei ku e parti of salud eigenlijk e tin de ber e ora ei ku e parti spiritual? Si mi por Seguramente. Ok, ok. Seguramente. Si nos mira, si nos mira hasta si nos lesa den Proverbio 3, capítulo 3 of Proverbio capítulo 4, nos ta mira ku salud ta algo spiritual. Dikon salud ta wòrdu duna, bo no por kumpra salud. Ta Dios ta duna bo salú. Anto salú bo ta haña dor di obedensia. Si nos mira tambe den e versíkulo ku nos a toka hopi riba dje den Éksodo diesinku binti seis, ku ta bisa si bo warda bo mes, si bo warda bo mes mandamentu na statuto ku eseinan, lo mi no buta nun di e malesanan ku bo a buta riba Egiptonan. Ke men, Salú ta kondishonal. Okay. Eh? Niun hende no por kumpra salú. Eh? Bo por tin tur kos den bo bida. Bo por tin sèn, rikesa, um, fama. Pero si bo no tin salú, bo no tin nada. Juist. Dus anto salú ta bini ta un grasia, ta bini Dios. Anto nos ta haña esei dor di obedesiendo nos mes na e leinan di salú. Obedesiendo nos mes na e leinan moral. Yo rei. Eury ke men pa mi pa mi komprendé bon Eury ke men di e asuntu di e pandemia of laga mi bisa e asuntu di e prek aki e tin di haber tòg di un di un forma Eury ku mi fe ku e parti spiritual Eury pasobra dikon mi ta puntra esei pasobra ya tin hende ta bisa ya e ta gewoon algu ku ta bin kada shen aña E ta algu gewoon ku ta algu di salú, no? E no tin nada di haber ku e parti spiritual. Ta gewoon un kos di tuma sigui pa kon nan sigui bai. Òf nan tin mei bisa bo ya, pero wak, e evangelio tin, nan por dal bo un teksto asta bisa bo, e evangelio tin bai rònt mundu, e ora e fin lo yega, anto si nan restringí nos di biaha, anto yori kon e fin por yega, dus ta ta kumbiní nos tuma e prek anto pa fin por yega yori, den e sentido ku nos ta biaha anto prediká evangelio. Pero mi ta kere asta di esaki Dios ku ta mira mas leu a permití e hendenan traha e tipo di kosnan manera nos tin awoki, abo na Kòrsou, ami na Hulanda, nos ta nos ta drenta live den programa. Ok gemen nos ta manera gewoon nos ta ta hunto ku otro nos ta ta graba kaminda nos ta leu fe otro ok orasnan leu di biahe pero e programa ta sigui i hende ta hañ'é normal ke men mi ta kere evangelio e tin su forma di yega ok e no ta limita na nos poder pero eigenlijk evangelio ta si nos ta willing Dios ta habri porta sea di shelu man o tera pa nos por prediká e evangelio. Ki bo ta pensa? Sí, no, sigur, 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 sigur. Anto lokual ku bo a menshoná tambe over di ku ta algu di fe sowieso. Manera nos mira den anteriormente, eh, kaminda Moises manera ku ta e kolebra riba e palu, anto Pa medio di fe nan ta wòrdu salbá, tòg? Nan ta kura si nan wòrdu piká dor di e koleber den desierto, tòg? Anto e mesun, bo ta mira kon ku ta algu spiritual, algu tin ber ku fe, pasobra e e objeto di e remedi farmacéutico ta un falsifikashon, un counterfeit eigenlijk ku Satanas ta a krea eigenlijk. Dus awor ki nos ta wak ku mene e vakuna, nos ta wak sierto remedi sintétiko komo ah esaki ta e lokual ku ta kura, esaki ke men nan di Básikamente un hende ku ta akudí tambe, e ta akudí tambe pa medio di fe, pasobra e ta konfia den e remedi sintétiko ku esei lo hasi trabou. Pero realmente eigenlijk e no ta hasiendo trabou, pasobra e úniko ku ta kura eigenlijk ta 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 Dios, Dios so, Hesus ta kura. Hesus ta kura, anto den tur e kosnan natural ku el a puta manera e propiedatnan kurativo eigenlijk, eh. ku pa pa asina e e por yuda nos kurpa restourá kaminda e mester ta. Ok, dus eri efect ta eri ku e ta algu spiritual, kon ku nos mir'é, kon ku nos but'é, e salud tin de berga spiritual, ke men di ta nifiká eri ku si nos ke papia di salud, si nos ke papia den e kaso di e pandemia aki, di un sanashon, di restaurashon, di un hende ku a haña e covid tambe, e ora ei ta importante pa hiba hende na su sanador berdadero, ok, manera e teksto ta bisa, Dios ta nos sanador, dus e ta importante hiba nos einanan. Anto ora bo wak e historia, mas sigui ratu nos lo tok'é atrobe, ora nos bai den e otro parti, nos lo toka e ora e parti di fe tambe ku mester bai mustra, den varios aspecto eigenlijk ke tin di haber si of no ku fe biblicamente nos ta bai mirele. Si, anto un djis pa mi djis pa trese pida aki tambe e tin haber ku fe souiso, anto nos sa ku fe sin obra ta morto, anto obra sin fe tambe ta morto, dus den e fe obedeciendo eigenlijk na locual cu Dios ta bisa, locual cu tin para den e Bijbel, obedeciendo na e leynan di salud, esey tambe mester hiba eigenlijk na cierto accionnan, eh, pa percura pa pa nos por preveni, eh, preveni malesa y tambe si nos bira malo eigenlijk cierto cosnan cu nos por haci no cu no ta kontra e harmonia di Beibel, pero ku ta den harmonia di Beibel. Anto e esfuerso di nos konhunto ku e esfuerso di Dios, esei ta hiba eindelijk tambe ku bo por haña viktoria riba e malesanan pa superá e parti di malu. Dus, pero esei en berdad nos lo toca mas despues den e otro grabacion. Bayendo bek riba e e parti aki, ke men akinan nos mira con e 12 leynan di salud cu nos por mira bek cu a wordo elabora anto trata den detaye den e otro grabashonnan di inmunidat salú i su prinsipionan. Nos ta bai tambe kiko e poder restorativo den naturalesa, kiko inspirashon ta bisa over di esaki. Si mi lesa, e úniko speransa di kosnan mihó ta den e edukashon di hende den prinsipionan korekto. Laga nos dòkternan siña e hende ku e poder restourativo no ta den droganan, ki men remedinan sintétiko, pero den naturalesa. Ki men akinan ta bisa laga e dòkternan siña e hendenan ku e poder restourativo no ta den droganan. Ki men akinanan, kijk, nos ta mira ku asta tin mane un samenwerking entre e dokternan ku Dios. E bedoeling ta ku dokternan mester siña eduká e hendenan unda pa bai pa nan kura i kon nan mester wòrdu hasi. Pero bo ta haña ku juist e separashon ei ta biniendo mas visual awor ku separashon entre e spesialistanan e dòkter anto tambe Dios den esaki. Una bes bo separá esei nos ta haña kosnan manera nos ta bisa kos straño, kandela straño manera ta wòrdu butá nèchi den den Beibel. Pero e bedoeling ta ègt pasobra. Dios por hasi uso tambe di dòkternan, spesialistanan tambe pa restorá un hende su kurpa. Pero e mester tur kos ku e hasi mester den harmonia si ke ku e palabra, harmonia den harmonia tambe ku e leinan di salú. Si nos sigui lesa, malesa ta un esfuerso di naturalesa pa libra e sistema for di kondishonnan ku ta resultado di violashon di leinan di salú. Dus si nos ta e malesa, ora nos violá violá e lei di salú, esei ta kondusí na malesa. Den kaso di malesa, e kousa mester wòrdu deskrubí. Nos mester sa ke kousa. Si nos no sa ke kousa ta, kon nos por trata algu? Ha? Anto tin bia si si nos no sa, nos ta mester purba tur kos, wak kiko ta funshoná, anto ya, no hende mester kuminsá proef kuné. Manera manera e prek enkele ku a wòrdu menshoná anteriormente. Kondishonnan no ta saluda kondishonnan no saludabel mester wòrdu kambiá. Ke men, una bes e kousa wòrdu deskubrí, ki nos ta bai hasi despues? Nos segundo stap ta, e kondishonnan no saludabel mester wòrdu kambiá. Ke men, nos tin ku bai korigí e kosnan ku nos no ta hasi na drechi. Ke men, tur e kosnan robes nos ta bai korigí nan pa e kosnan bon. E hábito robes korigí. Despues Anto despues naturalesa mester wòrdu asistí den su esfuerso pa deshasí impuresanan, anto reestablesé e kondishonnan korekto den e sistema. Men, tina nos ta kla pa ban bisa tambe den e parti, ban bisa mi ku misionero, ora tin un un malesa nos ta kla pa bin ku kataplasma, bin ku terapia, masashi, tur e kosnan ei, sin analisá kiko ta e malesa, kiko ta e kousa. Anto, una bes nos analisá kiko ta e kousa, nos sa kiko ta e kousa, di mes nos ta bai na e kondishonnan ku mester wòrdu hasi, pa despues, al final, nos por bin ku sierto stapnan manera kataplasma òf sierto hidroterapia òf sierto kosnan pa tuma ku pa djis pa reforsá i tambe yuda e sistema pa yega na un pa deshasí di e impuresanan den e kurpa. Es ta algu tambe ku nos tambe mester tene kuenta kuné, e e stapnan, pasobra Dios ta un Dios di òrdu tambe. Ora mi sigui resa, airu puro, lus di solo, temperansia, sosiegu, ehersisio, dieta apropiá, uso di awa, konfiansa den e poder divino, esakinan ta e berdadero remedinan. Tur persona mester tin un konosementu di agensianan ku ta yuda komo remedi di forma natural anto kon pa apliká nan. Nos mester tin e konosementu ei pa asina ku nos por apliká nan pa riba nos próhimo, riba nos mes, riba nos famia, tur eseinan. E ta esensial tantu pa komprondé e prinsipionan involví den e tratamentu di malesa komo pa haña un training práktiko ku lo kapasitá bo pa usa e konosementu aki korekto. Hopi importante tambe pa nos mes, eh. E uso di remedio natural ta rekerí un montante di kuido ante esfuerso, anto esfuerso ku hopi no ta dispuesto di duna. E proseso naturalesa di sana anto reforsá ta gradual. Anto pa esun sin pasenshi e ta mustra lento. Mam kuan di nos ta bisa ah e tratamentu natural e ta dura muchu, e ta e ta mi ta preferá di hasi un kos ku ta traha mesora. Pero nos ta lesa akinanan ku anke e proseso ta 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 gradual, e ta lento, pero e ta traha su trabou ku siguransa. E entrega di indulgensianan dañino ta rekerí sakrifisio, pero al final e lo wòrdu hañá ku naturalesa sin estorbo lo hasi su trabou na un manera sabio i bon. Esunnan kende ta perseverá den obedensia Na e leinan lo kosechá e rekompensa den salú di kurpa anto salú mental. Nos perseverá den obedensia, ki nos ta haña, Steven? Nos ta haña, en bèrdat, salú di kurpa anto salú mental. Esaki ta wòrdu tumá for di Council of on Health, página 90, paragraf 1 te 3. Nos bai na e parti di agensia ku ta yuda kome agensianan ku ta yuda komo remedi den forma natural. Un fout chikito ya. Tin hopi manera di praktiká e arte di sanamentu, pero ta solamente un manera shelu ta aprobá. Hopi importante. Ke men ki nos ta mira akinan tin hopi manera di diferente manera pa praktiká e arte di di sanashon, pero ta un manera so shelu ta aprobá. Anto kua ta esei? Dios su remedinan ta e agensia simpel di naturalesa. Ke men ta bisa Dios su remedinan, e ta bisa farmacéutico o droga of o if ku e bisa Dios su remedinan ta e agensia simpel di naturalesa ku lo buta ku lo no buta karga of debilitá e sistema dor di nan propiedatnan poderoso. Airu i awa puro, higiena, un dieta apropiá, puresa di bida i un konfiansa firme den Dios ta e remedinan ku tantu tin mester ta muriendo na miles. Asina mes e remedinan aki ta birando ménos popular pasobra nan forma di uso ta rekerí trabou ku e hende no ta apresiá. Airu fresku, ehersisio, awa puro anto hogar limpi i agradabel ta den alkanse di tur, pero ku poko gastu. Pero droganan ku ta karu tantu di e medio pa optenele komo e efekto ku ta produsí riba bo sistema. Esaki ta wòrdu saká for di Testimonio para las Iglesias, Testimony for the Churches, volumen 5, página 443. Tambe nos ta sigui airu puro, lus di solo, temperansia, sosiego, ehersisio, dieta apropiá i e uso di awa, konfiansa den poder divino, esakinan ta e berdadero remedinan. Tur persona mester tin un konosementu di e agensianan ku ta yuda komo remedi di forma natural anto kon pa apliká nan. E ta esensial tantu pa komprondé e prinsipionan involví den e tratamentu di malesa komo pa haña un training práktiko ku lo kapasitá bo pa usa e konosementunan aki korekto. Kere nos ta toka esaki tambe kaba den esei. Awor si nos bai den e parti di Kiko por usa, ke men ku por usa remedi sintétiko den nos institutonan di salú? Anto nos papiando over nos institutonan di salú manera nos tin nos tin Loma Linda, nos tin sanatorio, sierto hospitalnan, pero nos ta wak kiko inspirashon tin di bisa en kuantu di esaki. Remedinan racional den sanatorio. Sanatorio ta caminda hende por bin pa haña tratamentu natural usando medionan e remedio natural di Dios pa asina por trece sanacion. E lus duná na mi ta ku un sanatorio mester wòrdu establesé ando den dje medikamentunan di droga mester keda afó. Esaki no ta nos palabra, pero ta lokual ku tin skibí. Anto métodonan simpel i rashonal di tratamentu wòrdu usá pa sanamentu di malesa. Den e institutonan aki hende mester wòrdu siñá kon pa bisti, hala rosea anto kome na un manera korekto. Kon pa prevení malesa dor di hábitonan korekto di biba. Tambe nos ta mester tambe ku den nos sanatorionan nos ta promové e uso di remedinan simpel. Nos ta deskurashá e uso di remedinan sintétiko, farmaséutiko. Pasobra nan ta venená e koriente di e sanger. Ki nan ta hasi, Steven? Nan ta venená e koriente di e sanger. Korekto, Ke men, sí. si mientras tanto ku nos usando esei, nos ta nos sa ku un prinsipio di salú ta un salú perfekto ta rekerí un sirkulashon perfekto. Mas bon bo tin un sirkulashon den bo kurpa, Mas mihó bo salú ta, pasobra lokual ta trese bida ta e sanger. Anto e sanger ta trese tur e nutriente, oksígeno, tur eseinan. Awor, si e sanger ei, nos sa ku tur kos ku nos kome, tur kos ku nos hinka den nos sistema, den nos kurpa, e ta bai atraves di nos sistema digestivo bai na e tripanan, anto pa bai den e sanger. Awor, si e kosnan ta dañino ku bin den nos kurpa, ku nos ta kome òf ku nos ta wòrdu haña door middel di un prik of algo asina, si nan ta dañino, souiso esei tambe ta bay resulta den nos sanger, toch? Awor, si e sanger ku ta sirkula den nos sistema ta debilitá, ta venená, ki bo ta kere lo sosode ku nos kurpa? Sí. Sí. Si sanger ta venená. Sí, kòrda Anto bon. esei ta Sí. nos kurpa, kita kita sosé ku nos kurpa e ora ei? Wa, e e ta e ta la mi, sí, e ta sibi un malu, bo sa trobe manera bo a bisa hoy, no, bida ta di e sanger. De bèrdat, anto e sanger ta pasa tur kaminda, kòrda bon, e sanger ta tur kaminda, te ta bida no, te ta move ko, te ta mantené ko. Ta mesun kos si bo kue, por ehèmpel lanos bisa mi drumi riba mi man, strobe sirkulashon di sanger pasa, ki ta pasa? E ta kuminsá bira doof, a mi no por ni his'é, mi no ta sintié, ok, anto asina, si. Manera mi a menshoná awor tambe, bo ta kòrda kaminda mi a bisa ora mi ta drumí, ma e drùk plèk, dus e kaminda ei e sanger no ta sirkulá, anto ei nana e ta kuminsá bira moli, e ta kuminsá putri, e ta kuminsá muri. Ok, dus kaminda no tin sanger, no tin bida. Ta p'esei mes asta e teksto ta bisa, sin dramamentu di sanger no tin pordon. Pasobra bida ta den e sanger, ke men Hesus mester a drama sanger pa awe nos por haña bida. Mire, sanger ta bida, bida di animal ta den e sanger. Ora nan mester a kòrta pa nan por haña pordon di piká, sanger e bestia mester a muri simbolikamente, tambe nan a mat'é literalmente, pero e sanger ku ta tin ku kuri ei ta pa duna bida na nos. I ta den me un prinsipio ei e parti salú tambe ta. Si nos por wak dje forma ei. Siguramente, Steven. Anto, un kos mas, Kòrda bon, awor ke awor ke tin e ber ku venená e sanger, e koriente di sanger. Dus, tin un parti den nos kurpa ku ta usa hopi sanger eindelijk. Anto, nos nos ta pensa mas riba e parti di kabes ei. Nos selebro, nos mente, esei ta esei ta hopi sanger ta kore den dje. Dus, awor si e sanger mes ta debilitá, ke ta hasi ku nos mente? Anto si nos mente ta debilitá, ke ta hasi ku nos nos boluntat? Ke ta hasi ku nos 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 wil? Ke ta hasi ku nos bida spiritual? Anto nos mira kon foi anteriormente, esaki ta un bataya spiritual, eigenlijk un bataya pa bringa e mente, pa debilitá e mente, pasobra si Esun ku tin e mente tin e persona. Awor si nan si si tin kualke kos ta wòrdu usa djis pa debilitá e sanger no pa debilitá e mente bo ta afektá tambe bo sano huisio bo ta afektá bo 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 abilidat pa bo por tambe tin un komunikashon komunikashon spiritual ku ku Señor. Pasobra un hende ku ta ban bisa tur Tur di doof kon kon nan nan por komunika bon toch? Nan no por diserní kiko ta malu kiko ta bon. Eh? Asina nos mira tambe ora un hende ta bou di influensia, bou di influensia tóksiko òf di òf di droga. Anto ban bisa foral e parti di droga, remedionan sintétiko, farmaséutiko, e ta afektá bo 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 lóbulo frontal, mane bo bo mente eigenlijk, pa pa asina ku bo diserní kiko ta malu, kiko ta bon, kiko ta korekto, kiko ta inkorekto. Anto si nos sigui lesa den e institutonan aki, instrukshonnan sensibel mester wòrdu duná pa kon kome, kon bebe, kon bisti i kon pa biba, asina ku e salú por wòrdu preservá. Si nos sigui, e pregunta di salú pro-reforma no a wòrdu agitá manera e mester i lo ta. Un dieta simpel anto un ousensia kompleto di droga lagando naturalesa liber pa rekuperá e energianan pèrdí di e kurpa lo hasi nos sanatorio muchu mas efektivo den restorashon di e malu pa sano. Ke men ke ta bisa eigenlijk? Lagando naturalesa liber pa rekuperá e energia pèrdí di e kurpa lo hasi nos sanatorio muchu mas efektivo den restorashon di malu pa sano. Ke men ousensia eigenlijk kompletamente di droga ku ta e parti di remedinan sintétiko i natural. Ya. E, sí, e parti, e parti di e ideal, finalmente, e ideal, finalmente ta stop di reparti e droganan. Ora bo komprondé fisiologia den su sentido berdadero, bo resibo di droga lo ta muchu mas ménos, anto finalmente lo bo stòp di repartí droganan kompletamente. E dòkter kende ta dependé riba médiko riba medikamento di droga den su praktijk, Esaki ta interesante. E dòkter kende ta dependé riba medikamentu di droga den su praktijk ta mustra ku e no ta komprondé e makineria di e organismo humano delikado. E ta introdusiendo den e sistema un simia ku nunka lo no pèrdè su propiedatnan destruktivo den henter su bida. Mi ta bisa bo esaki pasobra mi no ta tribi want'el atras. Cristo a paga demasiado pa e redenshon humano pa tin su kurpa asina mal tratá sin kompashon manera el a wòrdu hasí dor di e medikamentu di droga. Kiko ta pensa? Nos tin hopi parti kinan tambe Ken ku ta mustra nos eigenlijk si e ta mustra nos kiko Dios ta bisa nos a traves di inspirashon tokante di e parti di uso di droga. Anto mi ta bisa e ta asina kla nos ta papiando tambe di e perspektiva tambe di Beibel i spiritu di profesia kinan. Dus nos ta mira eigenlijk e kos ta asina duidelijk butá ku no tin diskushon. Kòrda bon, si bo ta aseptá, mi ta kòrda e sita awor aki, nos no tin e riba screen, pero e ta bisa bo, tin un sita ta bisa bo, si bo ta aseptá un parti, bo tin ku aseptá tur sobrá. Dus bo no por aseptá un parti di e spiritu di profesia, anto e sobrá no, òf un parti si, un parti no. Sea ta unu òf nada. Ok, anto e den e kaso akinan si nos ta apseptá sierto kos, anto nos tin ku apseptá tambe partinan aki ku ta bin for dje mesun, manera nos ta yama e pluma inspirá, pèn inspirá, for dje mesun hende inspirá di Dios, e bèrdatnan aki ta bin. Wak, manera mi ta mira akinanan, segun bo ta lesando Ken, mi tambe ta lesa mei, anto mi ta bisa, wak, Dios a. A forma e kurpa, e sa kada un órgano, e sa kon e ta hinkia den otro p'e traha p'e keda traha años aden, aña afó, sin faya, sin stòp. Anto mi bisa bèrdat tin un Dios ku ta na kòntròl di nos kurpa, tin un Dios ku ta na kòntròl di tur e organismonan den nos. Anto en bèrdat bo ta bisa remedi basá riba droga ta un forma di manipulá E organismo ta un forma di butea hasi loke abo ke, e ta un forma di hipnotisá, laga nos bisa, e organismo di un forma, dus e parti natural e ta hiba bo outomátikamente tambe na dependé di Dios ku ta provee. Pasobra por ehèmpel un mata pa e krese mester solo, e mester awa, e mester aire. Bo mester but'é den sierto forma, ken bo tin ku dependé riba e tera, ok? Dus tur e kosnan di Dios bo mester pa bo por usa e konan di Dios, anto e ta hiba bo bèk, so ora bo wak bèk ken tur esakinan droga ta hiba bo bèk na, nan ta bisa, kon nan ta yama e palabra atrobe? Spiritismo. Tin babo te na spiritismo eigenlijk. Si, e parti farmaceutico aki. Anto mesun cos e parti natural eigenlijk ti babo na e Dios di creacion. Pasobra bo wak bon, antes e nan tabata toca, nan tabata, si bo kue e, e, e parti di Elias, por ehempel, ku awacer a stop. Ok, e ta rekerí di fe tambe, orashon tambe pa awa kuminsá kai bèk, pa e kosnan kuminsá krese bèk. Anto tur esakinan bo mira asta awe nan ta selebrá Seú. Ok, mi mi no a studia e orígen di Seú, pero bo ta mira si mas o ménos den e kos di Seú bo ta mira hendenan ku kosecha, ta ta kanta pa kosecha, ta Dios di kosecha. Un deberá ke men di e parti natural e ta hiba bo bek na e Dios berdadero, ok? Anto e parti droga ta hiba bo bek na un otro kos ku ta spiritismo, kere òf no, pero tin nan ta hiba nos bek. Ora bo wak e roots bek, manera bo a bisa e ken na prinsipio, e roots bek ta hiba asta na diosnan falsu ku nan tabata dependé di dje pa haña kura. Ok, anto yori nos mester depende di e Dios berdadero, bayendo na su nat e konan natural pa haña kura manera e teksto ta ta bisa nos. Sí, sigur sigur. Um, Chovio, bo ta tin algu di komenta riba e parti aki? Despues esaki nos bai un sheet mas, anto um, nos ta sera esaki pa por sigui ku un otro pasobra si no lo bira un tik mas largo pero Joey bo ta tin algo di comenta riba e parti caminda um, nos mira con ku um, a través di spiritu profecia e ta bisando nos claramente eigenlijk kiko e posicion ta en cuanto di di droga, uh, remedi sintetico, um, mas den e contexto di e escoho pa p'e ta parti di un hende su bida y no e parti di acute cu si bo haña accidente con cu eigenlijk bo por usa e parti anestelogia eigenlijk pa pa por verdoof pa cierto cosnan operacion por haci. Entonces esaki tambe ta un parti cu nos lo mira un beki den e siguiente sheet pero mas den e cuando di e posicion eigenlijk Kiko inspirashon tin di bisa esaki? Bueno, um, básicamente eigenlijk, si, si nos wak, manera abo tantus, um, bisa Steven tambe cabe mencioné awori, um, el a geef aan tambe si bo wak, ku Hopi bia nos ke skohe pa gara na un sierto kos si i gara na e otro no. Anto e ta manera ta laga mi kòrda riba e tentashon ku den momento den Mateo kuater por ehèmpel kaminda ku e enemigo a bin tenta Hesus. Anto kada un di e disertashonnan ke tabata bis'el den e momento ei Hesus ta bis'é, pero tambe ta pará skibí. Te men di, Hesus a bis'é eigelik, so ora bo wak enemigu a bin ku netamente lokual ta pará skibí. Pero kiko Hesus a mustr'é? Banda di esei ke si ta pará skibí, esaki tambe ta pará skibí. Ke men di, mustrando ku ta e totalidat nos tin ku gara n'e, no no kue un parti so, magnifik'é, hals'é i pon'é riba tur otro. No, tur tin ku kana den armonia. Enton mesun kos Nos wak bek tambe den Spiritu Profesia, kua nos a bin ta papia anteriormente di otro temanan, e mesun konsepto tambe ta konta p'e. Dus, un ta asuntu di esaki si, esaya no, no, tur ta na un, tur ta yuda. Anto, manera Ken a menshoná tambe, anto esei ta un parti hopi importante, anto mi ta wak tambe eigenlijk un ehèmpel masha simpel ku nos por wak tambe, mi ta kompar'é n'e momento ku Deluvio a bini. Ok, despues ku deluvio a bini kiko a pasa? Tur lokual ta vegetalnan, tur kos a muri. Ke men di, kiko bo ta haña e ora ei? Einanan hende, Dios a duna e ora ei kiko ku nan por kome. Ken bo ta haña ku tabata den un estado akut, dus un estado, mi yama di krisis. N'e momento ei un dieta di crisis a bini. Mesun cos si mi wak e ora ei, si nos a analisa cada un e partinan, cu mesun cos tambe pa nos, nos bidanan no por ta depende riba remedinan sintetico. Nos no por hinca den nos cabes cu an. Kabes ta hasi doló, ah, nan un kalpòl. Tal kos tin kiko, nan un remedi, nan un antibiótika, nan un kiko, nan an, preshon ta altu, nan un remedi preshon. Pero sin ku nunka bo a bai wak kiko ta kiko ta loke ta e kousa, kiko ta pone ku bo preshon ta haltu, kiko ta pone ku diripiente bo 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 nivel di Bo nivel di suku ta haltu. Ke men di, tur esakinan hende tin ku bini pa analisá pa nan mes. Anto e ta mustra bo yori ku ora bo bai na e kousa bo ta bai mira kiko ta e problema, anto yori bo ta bai wak kon pa bo por trata esaki den un forma natural i no sintétiko. Anto ora bo wak kiko e sintétiko ta hasi, e sintétiko ta kontribuí pa bo sigui biba manera bo haña ta bon, pero kontrolando e atvertensia ku bo kurpa ta mandando bisando bo ku algu no ta bon. Ke men di, esei eigenlijk e sintétiko ora bo hasié bo lifestyle ku bo ta dependé riba dje, esei ta hasiendo. Ke men di, hamas i nunka bo no ta bai stòp di hasi e kos robes ku bo ta hasiendo, bo ta gewoon kontinuá. Siendo ku ora bo bai wak kousa, ora bo ta bai mira unda bo a faya, anto ora bo ta bai pa bo por risibí ora ei, nan bisa e tratamentunan tur ku Dios a benefisiá nos mes, e lifestyle nobo ku bo tin ku bai ta kambiando pa asina bo kurpa por ta optimal bèk. Anto, bayendo bèk na e parti di, netamente bo a menshoná e e kuminda di krisis p'e tempu ayá di Noe, mesun kos den momento ku hende a yega den un estado, pasobra bo por yama bo den sierto estadonan ku ta estadonan agudo, n'e momentonan ei bo tin por ehèmpel remedi sintétiko di agudo n'e momento, pero e no por bira bo lifestyle, ke men di un voorbeeld, nan a tira un persona, Tin momento einanan agudo bo tin ku traha ku sierto remedio, sierto droganan sintétiko. Pero numa ora e hende kuminsá stabilisá, bo tin ku hiba e hende bai bèk pa su kurpa mes por funshoná bèk den forma optimal. Enton p'esei eigenlijk ora nos kue bo ta bai mira tur e kosnan aki ta kana bin sinkronisá huntu. Pasobra si hende eigenlijk tabata obedesido na Dios, si hende tabata hasi bon, Nos no ta den e situashon aki mes. Pero pa motibu di desobedensia, Dios a asta permití hende yega na sierto konosementunan di nos forma di biba pa por yuda ekstendé hende, pero pa hiba hende bèk na kana konforme e, ami yama, e statutonan, e leinan di salú ku Dios a bini ta duna nos. Esei ta eigenlijk e parti ku mi kier a kontribuí tòg den henter e parti aki pa nos por mira ku tur kos ta sinkronisá ku otro. Awor tòg un parti promé ku bo bai Chofi, un parti ku a pasa den mi mente, so manera mi a bisa hoy tambe lo mi ta puntra bo e un pregunta, pasobra ya un hende por bisa ok bon bèrdat mi ta komprondé den un manera un momento di krisis, anto e hende por bisa nos ok bo san pero ata bo san ta bisa ke ta malu ke men tòg dikon e ora ei no wanta e doló den e krisis ei tambe. Anto keda sin tum'é, pasobra si e ta malu awe, e ta malu semper. Dus kon nos por kontestá e ko'i den un kaso asina aki? Ok, bueno, básikamente trobe nos tin ku kue tur kos pone nan huntu. Trobe, m'a kabe menshoná e ehèmpel awor di di e krísis ku a tuma lugá despues di deluvio. Kòrda bon, den deluvio eigentlik si nos wak tabata un pandemia, ok. Mundu tabata den un pandemia, Noé ku su famia a skapa. Sobrá tur otro hende a muri. Awor, nan mester a kome. Awor, fásilmente atrobe pa Dios. Ku Dios ta bisa, Tur palu, lanta riba, òf palu, bini, saka fruta. Nan tin fruta, salada, nan tin bonchi, tur kos nan tin. Masha fásil Dios hasié. Masha fásil Dios por hasié, sorry. Ke men di, Pero kiko Dios a hasi? Dios no hasié den forma ei. Kiko Dios a hasi? Dios a mustra e ora ei di e kosnan laga nos bisa mas, nan mi yama un ratu, mas mihó den e malunan den momento, pasobra bo wak e ta bisa nan kua karni si ku nan por a kome, kua karni no, kon e karni mester a wòrdu komé, no por ta, Dios a duna nan eigenlijk a base loke tin Kon pa nan por a survive kuné, pero hibando hende tòg, edukando hende pa e por kana yega bèk n'e ideal. Anto ora bo wak mesun kos ta konta eigentlik pa nos. Si nos tin ku e informashon bin kuné den nos tempu awe. Ora bo wak un voorbeeld di di e ehèmpel ku ku bo a kaba di menshoná Steven, ke kos ta mal. Si nos bai para ketu shonnan. No tin nada ku ta bon den e mundu aki. Dus, pa nos por ta sinsero ratu, tur kos ta kontaminá, tur tur kos. Dikon? Dor di piká. Ok? Pero ke nos tin ku hasi? Atrobe, kada hende na nan na nan pais, atrobe den nan estado, nos tin hende, por ehèmpel, situashon finansiero no ta permití, pero Dios ta wak kada persona di e oportunidat ku nan tin, kiko nan ta hasi. Nan a purba hasi lo máksimo ku nan por di e mehor ku tin. Nan a purba alkansá e mehor ku tin. Esei ta, esei ta unu. Atrobe, nos, si nos no a, si nos no hasié, nos tin ku purba, okey, ban pa nos por purba alkansá e mehor ku tin. Ban e ta esei, ora bo, ora bo yega pa bo por alkansá, bo ta haña situashon awor ku un kos a pasa, un problema a pasa. Ban mi por kontestá spesífikamente e pregunta ku Steven a menshoná, ku por ta, laga nos bisa, nan a kòrta e hende su pia, òf, mi ta duna ehèmpel, òf e hende haña un bala, ok? Anto, Steven ta bisa yori ku dikon e no por wanta doló, tòg? Esei ta e pregunta, tòg, Steven? Hende, Ok, paso, dikon? ya, eso e hende ta bisa, e ta bisa, ok, bo sa bisa awor ku ku e remedi droga ta malu, anto dikon i nan si ta permitié, pero ei mes ta bisa ke ta malu. Ok, si. Anto e parti mi ke kontestá. Atrobe, si nos wak, e ta laga mi kòrda riba un kaso masha partikular. Di a pasa ku un persona, esaki no ta, nan no a tir'é, pero den e kaso ke el a wòrdu piká. Ok, piká pa un un kolebra venenoso. Anto e persona aki tambe ta wak ku no, e no ta tuma niun remedi, niun remedi sintétiko ni nada pasobra pa fe Dios lo cur'é, pa fe Dios ta yud'é, el a, e no ta kier nada, pasobra e ta wanta doló, ets. Anyhow, nan a purba moda di splik'é, mustr'é, e no kier a bai, e no kier a bai hospital, e no kier a hasi nada. Al final pa hasi historia mas kòrtiku, e persona fayesé. Despues nan a logra konvensé ku sikiera charcoal den e kas manera bo tin pa veneno, si bo ta trempan, charcoal ta un di e e e e formanan masha efektivo ku ta yuda. Ora nan a bai pa dun'é pa e charcoal, pero tabata laat kaba, den e kas aki e veneno a plama den su kurpa, ok. Pero e hende no tabata ke hasié dikon pa motibu ke ta wak ku e kosnan tin veneno den dje. Anto no ta ke pa hinka veneno den su kurpa, ok. Pero, awor ta bin e parti ku mi ta kana yega n'e pero. Manera mi a bisa, tur kos awe ta malu. Dikon? Paso piká a pasa den tur área. Dus, e e apel di mas, e apel ku bo mes a planta, no ta e apel ku Dios a krea den kreashon. Bo no ta haña e kontenidonan. E tin rastronan di piká den dje. Ke men, eigentlik, den sierto sentido, bo nos por komprondé, Kada un kos ku nos ta kome awe tin droga den dje. Mi ta usa e palabra droga, Dios ta bisa tin algu impuru den dje, algu ku ta eigenlijk hiba nos kurpa na detoriá. Ta p'esei ora bo wak kon nos bidanan, despues ku introdukshon di karni natural tambe bo por wak e despues diluvio, kon hende tiki tiki e nivel di bida keda baha. Nos tur ta deteriando atrobe dor di nos lifestyle, dor di piká, ok? Anto di ki bo ta mira ori? Dor ku nos ta den e estado ei, hende atrobe bo tin ku wak un kaso agudo a presentá. Kua di e kosnan ku ta mas malu ei, Of den e kaso aki mas malu, mas mihó den e malunan, kua di nan por yuda mi teniendo na kuenta, ok, kiko falta mi? An, e hende aki kasimente no por a rosea. Si no, si kasimente no por a rosea, bo tin ku bini ku algu ku n'e momento ei ta yuda mas lihé posibel. Nos no por bai bisa, ah, ok, no, laga mi bai kue, por ehèmpel, Nan bai traha un antibiótika natural p'e wak ku e ta hasié, nan bai kue un kalpòl e ora ei ke por wak. Pasobra nos sa ku e proseso ei ta bai tarda pa e por yega na su efektividat. Meanwhile e persona dor di doló atrobe e por pensa mas, e ta kuminsá haña batimentu di kabes, sanger ta subi, preshon, ke men e hende su su situashon ta bira mas pió. Ke men n'e momento ei abo komo persona tin ku balansá, okey, kiko e kaso ta? Kon erg e kaso ta? Anto andando si bo ta bisa no, den e kaso aki ta kumbiní e persona dal algu ku e por haña un un alivio, un relief. Anto pa asina e ora ei despues ku e hende yega na un estado, nan a bisa un estado balansá su el a kuminsá su kurpo a kuminsá funshoná optimal, e ora ei bo ta bai wak pa bo por sigui trata e hende den e forma natural. Pero semper nos tin ku wak pa konservá bida. E men di, N'e momento ei, bo bai analisá, ok, kua, kon hende ta, kiko su kaso ta. Di mes si tin oportunidat pa bo por trat'é natural, semper nos tin ku skohe p'esei. Pero tin kasonan ku bo tin ku ta tratando agudamente. Anto e ora ei, ora bo bai wak e forma sintétiko, manera nan menshoná, ta esun ku ta mas lihé pa por yuda pa por wanta e konservá e bida den momento ei, pero pa bo por sigui mesora despues trat'el den e forma natural. Dus mi ta spera ku mi a kontestá bo pregunta. Si no mi a kontestá, bo por Manda un shot mas Steven to mi ta wak kon nos por kontest'é. No, mi ta kere e ta bon. Pasobra manera bo a bisa hoy ta e balansa eigenlijk bo tin ku wak. Antombra e punto ta den henter e tema aki ta ku hende a kue kos komo kustumber ku no ta depende mas riba Dios nin e kosnan e metodonan mas di di Dios tampoko i a switch kompletamente bai riba e metodonan di remedinan sintétiko i ya esei a hiba nos eigenlijk den dependensia totalmente riba algu otro ku no ta Dios. Dus e ta bon, mi ta kere eigenlijk mas kla, si. Mi, mi, mi ke djis un ehempel mas. No tin, por ehempel, un kaso mas, un kaso mas ku um, ma mak mi, por ehempel, un persona ku nan e bisa ora bo, ora bo bai wak tur su nutrishon, tur su mineralnan, tur kos tabata abou abou. Ke men, e persona kai den un estadio, el haña e anemia pisá tambe, um, emporá su mas, dus kasimente nan e bisa ta, ta kai ta kai. Den sierto sentido, n'e momento ei atrobe, e persona ei pa su estado e ta tin mester algu agudo, ken pa nos por wak e verschil, ke men di n'e momento ei atrobe duna nutrishon, duna nutrishon korekto souiso ta bon. Pero e proseso por ehèmpel pa por subi su su kalsium den su kurpa, pa por subi su hero den su kurpa, pa por subi su B den su kurpa, pa por subi su vitaminanan, E ta e ta tuma tempu si nos ban dun'é tur dia un tiki kuminda, anto meanwhile e persona ta bayendo pa muri. Men kiko mester ori? E mester un boost. Anto kiko ta n'e momento i kiko ta duna e efektividat i mesora pa bo por sigui trat'é den forma natural? E boost ei. Anto den momento bo bisa ok bon, Pa pa mi por duna ehèmpel, algu ku nos por mir'é, algu mi ta kere mas práktiko, e ora ei bo ta trata e persona dje forma, enton e kasi a wòrdu hasi tambe ku e persona, asina ku e persona su kurpo a kuminsá yega na balansa, a sigui trat'el den forma kompletamente natural te e persona ta ei awe huntu ku nos saludabel. Ke men, pa nos por haña un bista kon e ta bai den práktika. Ta p'esei e kos no ta algu státiko, no no ta un kos A es A of of een plus een is twee. No, e ta un kos ku bo tin ku analisá, bo tin ku pensa. Ke men di, nos no por pone tur kaso ta mesun kos. Bo tin ku wak kiko a pasa kinanan. Ta p'esei manera ke Ana menshoná anteriormente, bo tin ku wak e kousa. Ke bo tin ku analisá. Anto Dios ta yama nos pa nos ta hendenan analítiko. Mesun kos tambe ora dòkter bisa bo, An, bo a bisa dòkter, mi tin doló i kiko, mi tin doló i tal. E bisa bo ata un dal un antibiotica aki bebe tur e caba, eigenlijk bo tin ku bo tin ku punta dokter pero dikon? A base di kiko? Kiko falta mi ku mi tin ku bebe antibiotica? Ken bo tin ku hasi un analisis. Pero ora bo wak generalmente, mi ta bisa generalmente, e sistema di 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 dokternan farmaceutico ora bo tin algu gewoon ta es es, an, dolor di kabes tal, Tal kos tal, preshon tal. Es es. No ta interesá pa sa ki ta e problema, ki ta e kousa ni nada. Enton netamente esei Dios ke ta yuda nos kada uno pa nos ta hendenan analítiko. Sí, awor de lastu, de lastu pregunta mi a mira ya nos ora bai. E hende podisé mi ta kere tin hende por ta ta wak den mesun setting ku bo a kaba di splika hoy. Hende ta wak e bakuna tambe mesun kos. So mi a tende hende splik'é tambe den mesun forma ku ya bo ta dal e ta boost bo. Eenmalig, bon ya ku a bira twee, te hasta no ta papia di drie, driemalig, pero hende ta bisa ok no wak e komo un algu tum'é, dal e, e ta boost bo sistema inmunológiko, anto e ora ei ta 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 den un kaso di emergensia, e ta e ta un. E ta un koko a bini ad hoc, manera bo mi a bisa hoy. Dus dal e numa. No tin nada malo den koe. Tabata dal e e e koro bo bai opera. Ok, dus tin hende a but'é asta den e setting ei. Anto e ora ei mi ta bisa ta un bon pregunta tambe pa nos kontest'é tambe den e forma ei. Kiko mi por, kon mi por plats esei e ora ei? Paso a plats e anastesia hoy den e parti di un aksidente voorbeeld, pero mi por plats e vakuna tambe e ora ei komo un den e mesun setting di e anestesia of un desgracia ku a sosode ku mi tin ku tuma e remedi basá riba droga? Ok, bueno, manera mi a bisa atrobe, nos tin ku analisá. Anto, kada persona tin ku wak pa nan mes. Atrobe, hopi bia nos falta informashon. Bo wak, ok, dikon nos mester tuma bakuna? Si nos wak, e bakuna bini despues di Despues di un aña, nan nos bisa na ya december na anos Pfizer a cuminsa pa su prome vacuna nan nos bisa despues di un aña vacuna bin, ok. Meanwhile con hende a sobrevivi di aña pasa januari te siguiente aña januari atrobe. Anto siendo ke casonan tabata ta plamando tur caminda. Bo wak bo analisa kico tabata ta e nan bisa e e enfermedad. Eigenlijk bo analisá ta un grip e ta. Hopi di nos no no ni sa ku ora bo wak tur aña di nobo bo tin kasi un miyon persona ta muri òf fayesé dor di grip. Ok, si ta algu tur aña. Tur aña si ta tuma lugá. Pero hopi di nos no ni sa. Nos no sa. Anto ta p'esei ora nos tende atrobe media atrobe, atrobe informashon ta hasi e kos mas kompliká, mas ferfelu ke ta. Anto ora bo wak, ok, kiko e kos ta, kiko ta e problema di e, den e kaso aki, e e e e malesa, den e kaso aki e covid, ke ta hasi ku e kurpa? Ke men einan e tin ku bai analisá, bai komprondé. An ora bo bai wak bo ta mira ora no. Ku eigenlijk ta un gripe ta, i den e kas aki kiko mi kiko mi kurpa òf kiko mester optimal di mi kurpa pa bo bringa un grip? Mi immuunsysteem. Ke men e ora ei bo wak ki mi tin ku hasi e ora ei? Mi tin ku purba pasobra ora bo be bo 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 tuma anto pa kòlmo no ta tin bakuna ke men eigenlijk tur hende ta tin mas ku un aña pa nan por a traha riba nan immuunsysteem. Ku ora e e den e kas aki e um um e virus bini ku e ta protehá nan. No tin problema. Ke men bo ta mira ku e estado e e e lokual ku ta tuma lugá òf ku ta tumando lugá te ku awor aki no tabata algu um agudo, no tabata algu atrobe den mi punto di bista. So por ta tin e ta wak e otro atrobe mi ta respetá. Esnan ku ta wak e otro, pero nos a biba 12 luna sin bakuna. Kon I nos mas. hasi esei? I mas, Ami pasobra bisa no ta mas, tur hende ok. tum'é. Korekto, sowieso tin hende ku no a tum'é. Kon nos Juist. hasi esei? Ke mende pa nos por mira atrobe, lòs ku nos a tin mas ku 12 luna pa nos por a traha riba nos sistema inmunológiko, e kurpa humano ta traha pa por bringa esakinan. Atrobe, ora bo wak hendenan ku a muri, 90% den enan ku a muri tabata sobrepeso. Ke men, e ta laga bo mira algu, e ta mustra bo ora ei, epa, mi mester ta hende, un hende ku ta hasi ehersisio, mi tin bai traha. Ke men, eigentlik e mester ta algu ku ta hiba bo bai traha i riba bo salú. Pero ora bo bai tuma djis e bakuna, ki bo ta hasiendo? Ba keda biba meskos, ba keda pensa meskos. Nada no a kambia, ki mende bo lifestyle no a kambia. Kiko bo a hasi? Ba pur buska modi, manera nan ta yama bypass. Pa bypass algu, na e momento ku e kos bini, mi por keda biba manera mi ta biba, mi ta keda sin move manera mi ta bon. Anto, pensando ku e bakuna ta bai yuda mi, pa asina mi no bira malu òf mi no bira hopi malu. Nos wak atrobe, wak kuantu kaso tin hendenan ku a bakuna. Tambe ta haña virus bek. Tin asta ta muri despues. Ke men, pa nos por mira bo no a solushoná e problema. Anto e no ta algu agudo tampoko. No ta algu ku e e ta ta bida un muerto. E no ta asina. Ora bo konta kuantu porsentahe di hende ku a haña e virus kuantu a muri. Atrobe, kada un morto ta un morto. Pero pa nos por mir'é, mi mi ta duna un ehèmpel. Kuantu di nos sa ku sigaria ta mata mas ku nuebe miyon hende pa aña? Kuantu di nos ta sa esei? Kuantu di nos ta sa ku alkohòl ta mata mas ku seis mion, muchu mas ku covid? Kiko nos a hasi? Nos a hasié un krísis? Nos nos ta deklar'é komo un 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 pandemia mundial? No. Lockdown. Nuebe mion hende ta muri tur aña. Oke, ora bo konta e sifranan, mas ku 25 mion hende ta muri tur aña na djis esakinan, sin mi konta kanser ke otro kosnan ei. Sí, sí. Pero ta hasiendo algu? Awor covid ku tin, ablief? No, no ta hasiendo nada. I bo sa, i papiando di grip ku bo a bisa hoy, bo sa hopi bia media ta lubida kiko nan ta bisa. Tin ora, ora bo kòrda den prinsipio, el a sali asta den korant ku ta un gripe ta. E me un dòkter ku ta deklará e kos ku ta un otro ko, e me a bisa den prinsipio ta un grip. Ok, no eso, pero ta tin otronan tambe ku bis'é. Komo manera anto nos no ta lubidá loke a wòrdu bisá den media, ni ku a sali den korant. Awor tin un parti tambe, mi ta kòrda mi ta tin un gai ku tambe tabata tuma terapia, temporada ku ami mester a bai revalidasi, el a haña un un grip. Anto e gai no tabata ke men ta por kana, en ta por a ke men el a bira paralítiko gewoon. Wanneer fe a bisa wowo so tabata move. Nin papia ni ala rosea nada. Anto tiki tiki despues di un kasi un aña nei e por a sierto ko a kuminsa funciona. Pero gripe el aña. Anto despues di tempo aña pasa ke tin algun aña pasa despues el a kuminsa kana bek si pero e e no ta por a kana bon ainda. E por a habri su man sera. Anto amo a puntr'é, temporada amo a konosé, amo a puntr'é ke a pas'é. So tin varios hende den desgracia, outo kiko. Anto e di ku mi no, grip el haña. Ke men un grip a mand'é, e di ku mi kasi morto ta ta. Ora riba mashin di alorosea tabata ta. Ke men kiko un grip por hasi ku hende ku hopi bia. Ami me a keda stom ora el bisa mi ko'i, so nunka mi a tende ko'i. Pero ta e persona mes, e me, ta e hende konta mi, e persona me konta mi ku ta grip el haña ku a hib'é te inana. Dokter Obi, nos ta mira eigenlijk e e importancia eigenlijk pa pa tin un estilo di bida saludabel, traha riba e medidanan di prevencion e 12, ban bisa 12 dokternan ke men tur esakinan nos mester tene kuenta. Nos sa tambe kijk Dios souiso no ta un Dios di konfushon, anto mi ta kere atraves di su palabranan i su inspirashon tambe e ta hopi kla den esei, anto Souiso tur kos ku nos hasi, nos tin ku hasié souiso den den orashon anto pidi Dios pa sabiduria i guia den tur lokual ku nos ta hasi. Semper ta konektando, semper bai tur dia asina ei. Anto mientras tanto kijk souiso ami ta bisa si nos nos por hasi, nos por tuma sierto kosnan pa salba nos bida kisenan pero Por ta e boluntat ta e boluntat di Señor ta esun ku ta konta, aunke por ta tambe den sierto kaso ku por ta nos no ta mira e ban bisa resultado final of nos no mira ku ok mi por salba mi bida solamente si mi tuma algu malu, e por ta tambe ku ta un tèst di nos fe tambe. Anto pero tur esaki ta mi ta kere esei ta keda na kada kada persona eigenlijk pa nan por buska guiansa den esei, pero si nos mester hasi ku obedensia ta hopi importante, obedensia na Señor ta hopi importante den den kuadro di e parti di salu aki, obedensia na su lokual ki ta bisa su leinan di salú i lokual ku e ta para p'e. Nos tin un sheet mas di bai eigenlijk promé ku nos close. Mi kier hasi kaba esaki anto kaba despues pa pa por kab'el. E parti ku mi kier a pasa riba dje, e kijk, años pasá e Señor a revelá na mi ku instrukshonnan ei mester wòrdu establesé pa tratamentu di malu sin droganan, remedinan sintétiko. Hende ta propiedat di Dios, anto e ruina ku a hasi na e habitashon bibu, e sufrimentu kousá pa e simianan di morto sembrá den e sistema humano, ta un ofensa pa Dios. Esei nos a lesa for di Medical Missionary. 229, eh, Selected Message. I e último, e último quote aki mi kier tambe kompartí, Cristo den sal di operashon, eh, lokual ku nos tabata papiando tambe, promé ku hasi un operashon krítiko, laga e dòkter puntra pa e yudansa di e gran dòkter, eh, ku ta Hesus, eh. Lag'é sigurá esun ku ta sufri ku Dios por trese tresel e salbo dor di e prueba, ku semper den tur tempunan di strès e ta un refugio sigur pa esnan ku ta konfia den dje. Nos por haña esaki for di Ministry of Healing, página 118. Sirugia no ta un apnegashon di fe. Ki men, si bo tin ku hasi sirugia, souiso ora di sirugia nan lo tin ku bai usa bijvoorbeeld anestesia eigenlijk pa, kon pa por sierto verdoof sierto partinan, asina por hasi e operashon suksesvol. E ta bisa, E ta nos privilegio pa usa kada medio ku Dios a apuntá ku ta korespondé ku nos fe. Anto despues konfia den Dios ora nos insistí riba e promesa. Si tin un nesesidat pa un operashon, anto e dòkter ta dispuesto pa tuma e kaso, e no ta un apnegashon di fe pa laga hasi e operashon. Despues di e pashènt a entregá su boluntat na e boluntat di Dios, lag'é konfia, halando mas serka di e gran Dòkter, e Sanador poderoso, anto entregando su mes den un konfiansa perfekto. Señor lo honra su fe den e mesun manera ku e ta mira su mes nòmber glorifiká. Lo bo wara den pas perfekto esun ku su pensamentu ta permanesé den bo, pasobra e ta konfia den bo. Konfia den Señor pa semper, pasobra den Dios e Señor nos tin un baranka eterno. Esaki ta sali for, saká for di e manuskriptonan 67. Anto for di e buki Selected Message, volume 2, pagina 284. I akinanan nos ta yega e na final di e prome parti. Mi no sa ku bosan ta tin algu di um, komentá um, den esaki, pero um, mirando ku ora bai laga nos, Sí, sí. bai largu, anto E siguiente parti eigenlijk lo nos trata sowieso e parti di e karta di di E. Robinson ku ta um, ku ta over di e vakunashon di um, ku wòrdu menshoná ku um, di Elena White ku si el a vakuná si òf no. Si nos nos trata den e siguiente eh, grabashon. Um, Steven Ochoa, mi sa ku bosan tin algu di um, agregá? Pas palabra busnan. No, mi direct eigenlijk ja, door di debí na tempo, uh, mi no por agregá mas. Sí. Debí na tempo. Sí, no, mi ta kere di mi banda tambe, uh, mi ta kere den e siguiente tema por ta nos por pone algo serio, pero nos ta spera ku tur hende tòg nos por a informá anto ku nos por a kontestá e preguntanan si tin kualke kos kisas ku tin persona no ta di akuerdo òf ta mira ku un kontesto un tiki mas kla, atrobe semper bai por kontaktá nos anto nos ora por skucha tambe anto wak e ora ei ku nos por trese e ora ei kisas pa splika e partinan òf kualke sea pregunta ku tin ku nos por hasi esaki di un forma mas kla. Korekto. No, danki Jovi. Danki Ken tambe pa e parti ku Ken tambe splika ampliamente. Nos sabi ku tin bes si e bai lie rapido riba e konan, e ora ei nos no ta haña e informashon i fásilmente un hende por pensa ku e òf Jason òf ami ta papia di nos mes, pero nos a mira ku tur kos ku a wòrdu bisá a wòrdu di quote direktamente for di e bukinan, direktamente for di Beibel. Dus eigenlijk nada di nos mes, tur kos ku nos a haña bou di inspirashon ta lokual ku a wòrdu tresé. P'esei nos ta gradisí un i tur ku a skucha e programa, sòri tambe p'e tempu, kisas bo por pause, despues bo le wak e otro pida asina, òf si bo por wak kompleto tambe lo ta bon. Pero asina, i asina nos ta bai kontinuá. Sí. Steven, djis djis promé ku bo sera tòg, netamente mi a menshoná awor di algun, a bisa, mortalidat ku tin di diferente, por ehèmpel menshoná alkohòl, sigaria, etsetera, atrobe Un persona por wak esakinan bek riba World Health Organization mes, bo bai na e parti di newsrooms, bo ta bai na fact sheet, anto einan nan bo ta haña un lista di A te ku Z, bo ta mira, bo ta skohe kada unu di e puntonan, bo ta bai mira kuantu, kon haltu e mortalidat ta kompará ku lokual nos konosé awe di covid. Anto nos wak e persentahe anto ri pa nos por mira bek ku e gravedat bo no ta den un kaso agudo manera e ta wòrdu tresé, pero bo por trata esaki fásilmente den formanan natural. Atrobe tur kos ku bo por trata fásilmente den forma natural ta loke Dios ke paso einanan nos tin ku seka dje nos refugio, seka dje nos tin direkshon anto e siguramente Lo sali na yudansa pa nos den formanan simpel i kosnan simpel ku el a duna nos. Amen. Danki. Dus Señor i nos ta agradeci un i tur ku a wak nos i te na un otro ocasion ku Dios su poder tambe kaminda nos lo sigui den bo programa Bista Profetico. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradeci bo i ama bo danki Tata. Danki pa e tema kinan i inspirashonnan ku bo a duna, Señor, tantu Ken, Chofi, mi persona, i asina ku esaki por yega serka kada un persona i asina ei nan por wòrdu bon informá, bon instruí i nan por resa esakinan pa nan mes, Tata. Asina ku nan por haña e, kon mi bisa koe ku nan por haña E esakinan pa nan mes, pa nan mira, Señor, ku en bèrdat ta Bo ta bis'é i no hende. Danki, Tata, ku Bo pas i bendishon riba keda riba kada un televidente i oyente, nos ta pidi den nòmber di Bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Asina ta, televidente, te na un otro okashon ku Dios ke den bo programa Bista Profétiko.